pamagdaun ning abak. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing ibie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang penandit, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu, ya nasa. Jose, anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan ning taung Jesucristo a Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. Jaynard Romero Cabuso ning San Juan Nepo, Betis, kakasal ya kang Carlo Lozano ning Sasmuan, Pampanga, keng November 8, 2025. Ing kasal da keng Santa Lucia Parish keng Sasmuan. I Terence Manaloto Tantengco ning San Miguel, Betis, kakasal ya kang Angelica Bisda Mariano ning San Miguel, Betis, Guagua, Pampanga. Ing kasal da keng December 20, 2025, king Saint Jude Thaddeus Parish, king Saint Jude Village, San Agustin, San Fernando, Pampanga. I RJ G. Mandap ning Lakmit, Arayat, kakasal ya kang John Rose Cañonero ning San Juan Nepomuceno, Betis. Ing kasal da keng October 7, 2025, king Santiago Apostol Parish, king Betis. Nung atin kayung balung kasangkanan, ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. talak la mu, angga Kristo atyu ya, lugud ning Dios banua. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Ing pamangalinuman, tanda na la ning bie na, kapayapan king tau, iti ing kalam na. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Tinape, piraswan ya, at alak ibulus ya, king lagyu nang Jesus, parati samban ya. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Kekami sangkaburian, tula ne ning kadiosan, lugud mi panatilian, dapat kekeng alang. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Aldo-aldo suyuan ka, aldo-aldo samban ka, aldo-aldo tukian ka, ing kekang puntalan. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Keka ipakapurian, keka anak dangalan, at king Espiritu yu ibie kaligayan. Kristo, kapatad mi, pepatawad mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't paingulutan ding kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Pupurian da ka, para Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, at alang anggang ing degulan ning lugud mu, lalagpus e palak king pangaintuliran at pagnasan ning panalangin mi. Itugtug mu kekami ing pakalulu mu. Patawaran mu ing kasalanan a babie takut karing konsensya mi, at pagkalub mu kekami ring kalam a e mi man apangangasan aduan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Habakuk. O Ginu, angga kapilan ku kaya kaklis pasaup keka? Bayu mu ku pakiramdaman, at ikulisak ku karing balugbug mu, alipitan da ku, at ika e mu ku liligtas. Bakit patangal mu kaku ing balakwit a dapat, ampong makalawe na ka mu kabud, kabang marapat ing kabungisan? Kapanyiran ampong katampalasan ing sablang atatangalan ku. Pawang pamisunggalitan ing mararapat, susuling ing pamipagkamua. Ing Ginu kanita pekibatan na ku at nganang sinabi, isulat mu ing akakit mu king pamipatilip, ampon idukit mu karing tapyas a batu ban mayan abasa. Anti ing pepatilip kung iti keka metupad mu king sarili nang panaun. Maligaya na naman king sarili nang pangatupad. Iti e ya mipalaraman, nung balamu malambat e ya mipaltutu. Manaya ka mu, uling datang ampon datang alang sala ing pangapaltutu na. At anti keni ing amanung babie na, lawan mu nung makananu yang e magluat a bie ing taung e malinis a pilubluban, samantalang ing taung banal magluid ya, mibibie agpang king karapatan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Meko keni, matula tayang purian ing Ginu. Ikulyo tamu ing kapurian king kuta ning kaligtasan tamu. Lumapit tamu kaya mipnung kapasalamatan. Masaya tamung midalit salmo kaya. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Malunus tamu kilub, duku tamu at siklaud arapan na. Siklaud tamu king arapan ning Ginu a kekatamu ginawa. Uling ya ing Dios tamu, at itamu ing balen a papastulan na, itamu ing kawan a tatayran na. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Sana makiramdam kayu ngeni kaya, nganang sasabi, e yu la kakabat ding pusu yu, antimo ing depatan yu karin Meriba, antimo ing karin king disyerto kanita aldo karin Masa. Anunu ding pipumpunan yu inamunan da ku't pinyabukan, bista man tengalan da ing kakung depatan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Uli nita, paganaka ku keka ing papanatilian mung milalablab itang kalam a pigkalub na ning Dios keka, kanitang timpak ku la king buntuk mu ring gamat ku. Ing pigkalub ning Dios kekatamu, e ya espiritu ning pangamataloti, nune espiritu ne ning kayupayan, lugud, at pamamigil king sarili. Inya e mu sukat pikakarine ing manye patutu king Ginu, ni e mu ku sana pikakarine ngening aku makasukul ku alang-alang kaya. Bagkus kambe ku, gampanan mu ing dake mu king kasakitan alang-alang king mayap a balita, manalig king sikanan a pigkalub ning Dios. Tuntun kang miyamasamas king mayap a doktrinang tiru ku keka, at ya ing gawan mung uliran king pamanatili mu king kasalpantayanan at lugud a kimtam tamu king pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Mipagkatiwalan kang mingat king metung a bageng tutung mal. Ingatan mu sana iti king kapamilatan ning saup ning Banal a Espiritu makasaup kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu ning Dios manatili kapilan man, ya pin ing mayap a balitang mipanaral kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding apostol ngara king Ginu, "Dagdagan mu ing kasalpantayanan mi." Ing Ginu mekibat ya, "Nung atin kayung kasalpantayanan a kasing lati ning metung a butul mustasa, malyari yung sabian king dutung a sikomorong ini, 'Mabagut ka ken at malis ka kanita king dayat malat,' at mamintu ya kekayu. Nu mong ing metung kekayu atin yang alipan a sasarul o magpastul tupa, sabian na mo kaya king alipan potang datang yang ibat king marangle, 'Malagwa ka at mangana ka'? Agyang makananu ali na, bagkus ing sabian na, 'Isadia mu na ing apunan ku, miblas kang magsilbi at silbian mu ku, kabang mamangan ku at miminum. Kaybat ku kanita, kanita ka pa mu mangan at minum.' Ing alipan e na pangaintuliran ing pasalamatan ne ning amu na king pamamintu na king yuyutus na kaya. E makanyan? Makanyan mu naman para kekayu. Kaybat yung arapat ing sablang inutus nang daptan yu, ngayung sumabi, 'Mistula kami mung alipan, depatan mi mu ing kekaming katungkulan.'" Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mangawalang pakialam. Nung mamangulisak ya siguru i Habakuk kaniting kasalukuyan a panaun, o yan ing pilmi tamung damdaman. Mamroblema ya kanu a dimdam tamu king mumunang pamamasa. He is deeply preoccupied with the two age-old problems. The problem of apathetic injustice among people and the problem of apparent inactivity of God. Problema na lang Habakuk ding alang pakialam a tau a gagawan da ing buri dang gawan, agyang manasakit at magkasakit na la ding aliwa. At ding alang alang pakialam a tau king kapalyarian a iti. Problema neng Habakuk ing alang pakialam a Dios. A balamu ala kanung gagawan agyang dakal na taung manasakit at magkasakit. Nanu pu waring ikit nang Habakuk? Laganap kanu ing pamanalipit at pamanasakit karing tau, ing batas milako ya upaya, at ing hustisya e na bitasang mayayakit. Ating taung manyamantala, kakamalatukwa king pibandian a e karela at pakakatas-katas da la ding karelang bale ban miligtas king marok. Ating taung mitatalakad a siudad babo pundasyun ning pamakamate at papanatilian iti king keyalan katuliran. Uli pung laganap ing karahasan, ing pamanyamantala, ing pamakamate, ikit na la ding alang pakialam a tau. At ding alang pakialam a tau karing kapalyarian a reti. There is injustice, and there is a pathetic injustice. And when there is a pathetic injustice, there is no demand or pressure for change. And what is the consequence of this? This allows the existing injustices to persist and even worsen. Dagdag pa, it allows the people behind this and the system to continue doing harmful actions without consequences. Pota pung makanyan ing malalyari, this kind of injustice can kill our hope and the possibility for a better future. Makanyan na pin ing malalyari king balayan a akakit nang Habakuk. Pero pati ba naman ing Dios? Anya nganang mengutang king Ginu, anggang kapilan, Ginu, ing e mu ku pakiramdaman, anggang kapilan, Ginu, ing e mu ku iligtas? Bakit apibata mu ing malalyari a iti? Bakit apibata mung lalawen mu ku? Hindi ba't problema din natin ang mga ito? Sino ang taong alam niyong walang pakialam? Ninung asawang balu yung alang pakialam king asawa na? Ninung pengari ing balu yung alang pakialam karing anak na? Ninung kapatad ing balu yung alang pakialam karing kaputul na? Ninung anak ding balu yung alang pakialam karing pengari ra at makatua? What if we extend this in the society? Ninu ring alang pakialam? What if we extend this in the church? Ninu ding alang pakialam? Baka po ang tugon niyo sa akin, hindi ako, hindi ikaw, kasi ikaw yung nasasaktan at nahihirapan. Hindi ikaw, kasi ikaw yung walang pakialam sa pangyayaring ito. Ning kayi pu, aliwa itamu uling itamung biktima da ring alang pakialam a manasakit at magkasakit. At ning kayi atyu tana king kabilian a yan, ning kayi balamu daragdag ya pa ing Dios. A e na katamu pakiramdaman, a balamu likuan na katamu. Anya ning minsan maibug tamung paniwalan, natutulog ba ang Dios? Is God dead? Makasaya naman, anyang makibat ing Dios. E maglambat ding taung sasalpantaya, mie la. Manaya ka mu. This leads us to the gospel. Potang pakibat kareting problema tamu, karing alang pakialam a tau, at king balamu alang pakialam a Dios, wa pin ing kasalpantayanan. Nanu ya waring kasalpantayanan, at nanu waring agawa na ning kasalpantayanan? Para pu kanaku, faith is not just believing on what God can do for us. It is also believing on what you can do for God. Aliwa mu itang pamaniwalang nanu ing agyu nang gawan ning Dios kekatamu. Nune, pamaniwalang nanu ing agyu tamung gawan king Dios a pwedeng mayakit karing kapara tamung tau. E wari awaran da ring alagad ning Ginu tamung Jesucristo keya, dagdagan yu pu ing kasalpantayanan mi. Uling balu ra't mulat la naman king agawa na ning kasalpantayanan. At nanung pekibat ning Ginu tamung Jesucristo, agyang ing kasalpantayanan yu kasindagul nya mu ning butul mustasa, pwede mung iutus king dutung a sikomoro, ing mabagut ka't malis king dayat malat. See, faith can do great things. Faith can do wondrous things. Makagawa yang maragul a bage ing kasalpantayanan. Ing problema pu kekatamu, ning kai balamu kalupa na katamung Timoteo, urung sulung a lub. Inya nganang San Pablo, king sulat na king kaduang pamamasa kang Timoteo, God did not give us the spirit of cowardice. E na katamu dinan ing espiritu a urung sulung a lub, a mataloti. Nune, dinan na katamung espiritu ning upaya, ning lugud, at pamamigil sarili. Upaya. Nanung upaya at nukarin manibat ing upaya tamu king kekatamung kasalpantayanan? Inya nung e ta pa lumapit at kumapit king Apung Ginu, kaninu pa? Ganakan mu namu, God's plan is always the best. Sometimes, the process is painful and hard. But when God is silent, remember, He is doing something great for you. Nung milako pa ing lugud kekatamu, nining lumaban karing alang pakialam. At nung e na katamu dininang espiritung agyung mamigil karing sarili tamu, a nung nu kapagnasan na mu ing atsyungan kekatamu, ing itamu mu ing matas a pagnasan na ning makasariling pangatau. Nanung malyari kekatamu, maging kalupa da katamu retang taung alang pakialam. Nanu pung problema yu ngening kasalukuyan? King familia, king sarili, king komunidad, king pisamban. Panamdaman mu, ding alang pakialam a tau, o panamdaman mi ya naman ing balamu alang pakialam a Dios. Salpantaya ka at akit mu ing Espiritung binye ning Dios keka, ing upaya, ing lugud, at pamamigil king sarili. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Anting metung a balayan karing balang kayaduanan ing kekatamung maging pakibat, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu keng bie kasalpantayanan. Para king sagiwa at malalam a kasalpantayanan a gagawa kekatamung balayan ning Dios, lalawe king sablang dapat tamu king sala ring mensahe at bie nang Jesus. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matenakan a kasalpantayanan a e tatakut marap karing dewakan ning kayalan katuliran at diskriminasyun king kekatang yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king metung a malugud at mapamakalulung kasalpantayanan a babie pansin kekatamu karing kaplas at pangailangan ding daranup at ding kapus palad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matatag a kasalpantayanan a sumaup kekatamung mipawi karing sablang duda at pamangalinlangan, at papanatili kekatamung magdulap king kaburian at tangka ning Dios, agyamang potang mabayat ing kalibe na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king mapagkumbabang kasalpantayanan a kikilala king ing kasalpantayanan mismu, metung yang kalam a ibat king Dios, at pasalamat para karing mayap dang depat ding kaparatang tau para kekatamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king susuyung kasalpantayanan a magmalasakit king ikakayap ning komunidad at magkapilit misan metung karing tau king matibe nang buklud ning pamidamayan at pamirakayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. O malugud a Dios, keka ke sasalpantaya, keka ke ating tiwala, keka ke manalig, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. kekang ngeni, ilang yampang mi, pamanganibat banua keng kalangawan. Pusu mi keka pasalamat, king lugud lingap saup king milabas, ikang sibul ning sablang kekengan, parati mu ke sang antabayanan. Tinape talang keka yampang mi, bunga ning gabun pagal ning gamat mi, keka ngeni ilang yampang mi, pamanganibat banua keng kalangawan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung inutus mung gampanan mi, at king kapamilatan da ring banal a misteryo a gagampanan mi king kapanyamban keka, pamatampan mu kaming mikapnuan ganap king kabanalan a bubunga ning pamanatbus mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut at manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo. Nune ngeni pa mirinan kami naman, waga tungkul king bie alang angga. Ngeni atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu, a pepasubling mebie kang Jesus. Panaligan mi king misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, ngatamu ngan pung masayang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang na iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kaurasan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mitmung kasalpantayanan, maus tamu't pasaup king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pamilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Masaya ta pung ipakit ngeni ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace video po. Kapayapan. Peace video. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad tang mayaus makisulu king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, isadsad na katamu king bie alang angga. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection para pu kareng biktima na pu ning lindul, karin pu keng kapatad tamu king Cebu. Anti mu rin pu, atyu la pu reng kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2025 pu, king kekatamu pung arap ning Pasbul Mayor, mamisali la pa rin pung raffle ticket. Ing kekatamu pung ticket, magkaalaga ya pung 100 pesos. At iti pu valid ya for two draws. Ing kekatamu pung partial draw, maganap ya pu ngening October 26, 2025. Ing first prize na pu, 50,000. Second prize na pu, 20,000. Third prize na pu, 10,000. At atin ya pung 10 consolation prizes na 2,000 pesos. Ating grand draw naman pu maganap king January 11, 2026. Deng kekatamu pung prizes, ing first prize pu, 200,000. Second prize pu, 100,000. Third prize, 50,000. At 10 consolation prizes na worth of 5,000 pesos pu. Pasibayu pu, reng kekatamu pung BFC 2025, atyu la pu king arap pu, mamisali la pa rin pung raffle ticket. Ita mu pu, dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, manatili kami sanang masese at mipasiknangan kaniting sakramentong tinggap mi, ba kaming lalung miwangis at miyagum kang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.